Hai Sobat Wisata, bagaimana akhir pekan Anda? Apakah menyenangkan? Dan kali ini, tim Gelombang News dan Explore Wisata akan berkunjung ke salah satu waterboom yang pertama kali ada di Gelombang, yaitu Waterboom Amrirales. Bagaimana nih keseruan yang ada di sana? Apakah kalian juga pernah ke sana? Karena hari ini adalah opening pertama di Amrirales Waterboom. Percobaan pertama wisata waterboom Amrirales dipadati pengunjung. Walaupun belum secara resmi dibuka, wisata waterboom Amrirales sudah ramai dipadati pengunjung pada Minggu 22 November 2020 hari ini loh. Yang berada di Jalan Lintas Gelombang Mitis, lebih tepatnya lagi yaitu berada di dekat Sekolah SMP Negeri 6 Gelombang yang berjarak sekitar 1 km dari sekolah tersebut. Antusias warga, baik dari lokal maupun dari luar, menjadikan tiket ludes terjual pada pembukaan percobaan ini loh. Wow, keren banget ya. Dikarenakan harga tiket tersebut sangat bersahabat dengan kantong yang pada saat ini loh, yaitu hanya Rp10.000. Kalian bisa bermain wahana air sepuasnya dan bisa berselfie ya di kawasan yang disediakan oleh pengelola Amrirales Waterboom. Keren tuh. Ayo buruan, kapan lagi? Sekarang yuk, karena Waterboom Amrirales ini buka setiap hari loh. Jangan ketinggalan ya, ditunggu. Oke, Pak siapa Pak? Pak Andri Rales. Pak Andri. Jadi ini yang waterboom ini memang posisinya di mana nih Pak? Posisi waterboom ini alhamdulillah berada di tempat strategis di Kota Gelombang. Padat penduduk ya. Tujuan bikin ini Pak? Pertama-tama kita tujuan untuk mendirikan wahana ini mengingat melihat prospek di sini. Kelihatannya belum ada kita adakan wahana ini. Tujuan pertama untuk memajukan daripada wilayah Gelombang biar sama dengan daerah yang lain, karena masyarakatnya di sini sudah cukup memadai untuk ibadat. Dan kedua, untuk mempromosikan di sini wilayah dan satu suku, yaitu suku Belida, mayoritas lah yang ada di sini. Mudah-mudahan biar masyarakat luar nanti tahu, oh ini masyarakat Gelombang yang pernah lama-lama berpikiran maju. Dan selanjutnya juga untuk membantu ekonomi masyarakat di sini, dan juga sedikit banyak yang mengurangi daripada pengangguran masyarakat yang ada di daerah. Harapan Pak, harapan ke depan? Harapan ke depan semoga waterboom ini bisa membuat masyarakat terhibur, terutama anak-anak dan kaula muda dan semoga jadi ke depan masyarakat baik masyarakat Gelombang, masyarakat OI, Marinim dan sekitarnya, terutama masyarakat Kota Palembang ingin tahu daripada wahana waterboom Amrirales yang penuh dengan nuansa yang alami. Mudah-mudahan masyarakat di sini puas untuk berkunjung ke waterboom Amrirales. Dan juga kedepannya kita akan sediakan tempat-tempat yang sesuai dengan keinginan daripada masyarakat, terutama tempat refreshing yang nyaman, tempat wedding untuk pengantin-pengantin, dan juga tempat untuk rapat-rapat kita siapkan di sini, dan penambahan alat-alat di wahana ini akan segera kita penuhi. Ini baru rencana ya, hari ini baru kita baru perkenalan ataupun geladi, bahwa kita sampai ke masyarakat, oh ini Waterboom Amrirales. Alhamdulillah masyarakat pada antusias, kita lihat sendiri
di mana tiketnya cukup bermasyarakat dan pemilik juga berprinsip dalam hal ini untuk Rales adalah kemasyarakatan kebersamaan keluarga. Harapan kita Gelombang semakin maju, masyarakatnya semakin maju, dikenal di masyarakat. Demikian. Di sini selaku apa, Pak? Kami pengunjung ya, karena dengar-dengar dari masyarakat sekitar bahwa Rales Waterboom Rales Wisata Indah ini udah dibuka mulai hari ini gitu. Jadi kami datang ke sini. Pendapat Bapak tentang waterboom ini, Pak? Waduh, saya selaku pengunjung ke sini merasa senang banget ya, terhibur. Apalagi kita bisa bawa anak-anak, bawa keluarga. Terus kolam renang Rales ini bukan semata-mata kolam renang kita berenang nyemplung ke air begitu saja, bukan. Dia bisa ada tempat-tempat tempat-tempat selfie, tempat-tempat istirahat yang enak gitu. Dan saat ini seperti kita lihat bagus sekali. Jadi masyarakat kita yang ada di sekitar Gelombang ini termasuk kami nggak perlu jauh-jauh lagi kita waterboom ke mana, ke Palembang situ, ke Opi, atau kita harus ke Prabu Mulih, ke mana, ke ada di Prabu Mulih itu, nggak perlu jauh-jauh ke sana karena di Gelombang ini sudah ada. Bagus. Ini jadi termasuk salah satu ikon, Pak ya? Ya, ini perdana di Gelombang, kelihatannya perdana adanya waterboom baru ini. Mudah-mudahan yang punya ya Pak Amri Rales itu bisa meningkatkan lebih bagus lagi. Mungkin ada yang bisa terjun yang berapa meter itu mungkin. Mudah-mudahan begitu sehingga kita pengunjung makin senang. Ayo buruan, kapan lagi? Sekarang yuk, karena waterboom Amri Rales ini buka setiap hari loh. Jangan ketinggalan ya, ditunggu. Dari Waterboom Amri Rales Gelombang, Gelombang News dan tim ekspor wisata melaporkan.